Закон, ставший на защиту священных писаний, принят. В ходе рассмотрения профильными комитетами документ получил твёрдую поддержку всех думских фракций. Фундаментальная основа безопасности — это именно такой опыт взаимодействия, основанный на уважении. И Россия подаёт пример всему миру. Традиционные религии — христианство, ислам, буддизм, иудаизм — содержат в себе тот нравственный свод ценностей, который предопределил саму возможность жизни и развития человечества, создание государственности. Этот закон сохраняет, обеспечивает и устанавливает защиту святынь, которые определяют национально-культурное сознание наших граждан, граждан России, и которые определяют саму систему безопасности с точки зрения духовно-нравственного наполнения. Меры, которые предлагаются президентом, направлены на неприятие агрессии и любых попыток оскорбления чувств верующих. В случае окончательного принятия эти нормы вступят в силу со дня официального опубликования. Сегодня депутаты всех четырёх фракций Государственной Думы единогласно проголосовали за принятие в первом чтении президентского законопроекта о защите священных писаний от нападок различного рода безбожников и провокаторов. После того, как законопроект пройдёт все необходимые чтения, а это второе и третье, и будет подписан президентом, он вступит в законную силу, и священные писания наконец-таки получат правовую неприкосновенность. Комментируя эту новость, Рамзан Кадыров назвал сегодняшний день историческим для всех мусульман России. Тахана Россин пачхьалкхехь законций дона, Къуръанна дона признать дина де ду тахана дона. ХӀокху дийнахь дона вай даккхий ду, хӀокху дийнахь, Ӏашура дийнахь, Дала и къинхетам вайх боссийна, вай заманахь и хилла. ХӀунда аьлча дона Муса-пайхамар, Делан салам-маршалла цунна дона, ИбрахӀим, Нухь, вайна ма-хаъара дона, Дала дона шен къинхетам тӀебоссош хьадаийтина де ду хӀара. Делахь дона пайхамар доьзалш хало Ӏойсина де ду хӀара, делахь и хало ца Ӏовшар вайна, иза хаварижаш, иза ваххабисташ дона, уьш хир буй хаарий, уьш дона моццал къиза нах, царна дуьхьал тӀом бан беза хилар хаийтуш деана де ду хӀара, цундела дона хӀокху дийнахь вай дона марха кхаба, кхаьбна Дала къобалдойла массеран дона, сагӀанаш совдаьхна, Ӏамал-Ӏибадат совдина, иза дона вайна дона Дела везар, пайхамар везар, пайхамар Делан салам доьзалш безар ду. ТӀаккха цундела дона тахана хӀокху дийнахь юха цкъа Дала дона шен къинхетам гучубоккхуш, шен Къуръанах таса ма-веллана дона, цуьнах чехка Дала дона шен къинхетам гучу а баьккхина, хӀокху пачхьалкхехь Къуръан аят тӀера, Къуръан элпаш тӀера дона, цхьана а де дона, и хьедар бакъо яц, и хьедар дона бакъо ца луш закон тӀеэцар, иза Россин президенто дона инициировать дина дона, иза боккха кхиам бу, и боккха дона толам бу. Вай дайша дона сатийсам доцуш долу де ду хӀара дона. Именно тхан дай дона Къуръан хьоьхуш ду бохуш, цхьамма 13 шо хан яьккхина, важа дона высылкехь дона, чувоьллинчохь велла дона, хьабохуш дона, тхан дай чохь а йиш хилла бац, Къуръан дӀахьоьхуш хилла бохуш. ТӀаккха дона меттахь центрехь гӀала юкъахь йина хьуьжар, маьждиг дона. ТӀаккха бусалба дин дона маршо йолуш ду, хӀара маршонех вай ца хьегадайта, сан чӀогӀа дехар дара дона. ТӀаккха декъалдарца хӀокху денций дона, массо а Ӏамалш къобалъяр аьлла дона, Деле дехарца дона, шайн дона доьзалш бертахь нийсане тӀехь кхиор кхетор аьлла хьоьгуш. Особенным этот день должен стать для каждого чеченца, считает Кадыров. Народ, который многое перенёс из-за того, что хотел жить по исламу, обязан теперь сплотиться и ценить свободу, о которой прежние поколения и не мечтали. Вайна тахана хӀокху заманахь вайна даха а дехаш, вай долуш, вайна даккхий инзаре дона, вай дайша сатийса хуур доцуш Дала вайх къинхетам беш ду. Цундела вай сов алхьамдулиллахӀ баха дезаш хилар, тӀаккха сов дона, Делан дона, дин дона тӀехь вай сов долуш дезаш хилар, цхьа а шеко йоцуш дона, вайна дона хууш ду, вай махкахь хилла долу зулам, тӀаккха и бехк вайна, вай бехк тӀе а ца лоцуш, вайна кхечара бехк бекъа лаьа, да дона, тӀомаш болуш дона, дехьа болчара ца лехьийна, сехьа болчара ца къестийна, хиламаш хилла дона, тӀаккха тӀамо дона байарш хилла, тӀаккха тӀамо дохийна дона. Ша дерриге а дона, Делан дуьхьа дона, вай хилларг Делан дуьхьа Ӏадда а дитина, вай кхин даха дезаш ду, вайга Дала вайга даха боху, цкъа а лийр воцу санна дона дуьне лаха боху, кхана лийр воцу санна дона эхарт лаха боху Дала дона. Цундела тахана иза хаварижашех баьлла болу, ваххабисташех баьлла болу бохам, пайхамар дона, доьзалш дона, байарца дона. ТӀаккха цигахь дона, царна дуьхьал ваьлла волуш волу дона Хьусайн, шаьш уьш дона, 40 ца кхочуш дона, 62 хилла олу дона, цигахь 4000, 5000, 20 000, 100 000 стаг задействовать дина хилла олу царна дуьхьал. Цо дона, пайхамар, Делан салам-маршалла дона, хьалхарчу дийнахь шена Хьусайнан гӀенах гина хилла, кеста гур ду вай хье аьлла дона. И ша дерриге шена гуш долуш, шена дона, ица дона, ваха хаварижехь болчара дона, шена дона, ахь присяга яла еза ахь шена дона аьлча, и ца луш царна дона, царна кӀел ца воьдуш, иза меттахь дона, ша дона, летта дона, бакъонна тӀехь велла ву дона. А цигахь йолу боьхалла, ца цигахь дона, элчан дона, йоӀ кӀентан Хьусайн дона, цуьнан доьзалхо дона, цигахь дона, вер. ТӀаккха вай махкахь и хӀумаш дона, 1000, 2000 шо хан яьлча, вай махкахь юханехьа вайн карладевлла гуш ду, вайн тахана Сири пачхьалкхехь и карладевлла гуш ду. Цундела тахана вай мел долчу юкъахь кегийчу нахана го вайн дона, цхьа иштта лелош долу дона, Ӏовдал, хьекъал доцуш, кхетам боцуш, дин тӀехь галбевлла ролике хьажийра со, хӀара хьажийра аьлла дона, ойланаш еш дона, харц ойланаш кхолладеш дона, со чӀогӀа дехар дара дона. Тахана вай ирс долуш нах ду шуна, хӀо ирс вай ца хьегадойтуш дона. Шайн берашка дешийтар, шайн берашка заниматься дайтар, шайн берашка дона дика хӀума совдаккха, гӀиллакх, оьздангалла, яхь, гӀиллакх Ӏамадар. Шен доьзалхо гал ма ваьллина, чохь дай-наной ца хууш ца хуьлу, цаьрга дона, церан дола дар, Ӏедале алар, шайн царна дала хьекъал, кхетам ца тоьу ахь дона. Ӏелам нах бу, юьртан имам ву, муьлхха дона, юьртда ву, муьлххачун тӀе а вахана, гӀо дахьара накъосталла эхь дац тахана, тӀаккха зама дона, тахана йолу заман чохь долуш долу халкъ дона, тӀаккха кегаделла догӀуш ду, кегаделла дона, хьал тӀехь адам дона, галдолийна нисло, цундела дона, вай дан дезаш дерг, вай дан дезаш дерг тахана барт лахар ду, тӀаккха вай тахана бертахь дехаш хилчахьана вай дахар талур ду, хазлур ду, хазлуш ду вай дахар дона, тахана, тӀаккха дона, вай кӀеззиг бен вай дона, нисдала дона, нисбан безаш нах бац, уьш Дала мукъ лахь вайна нислур бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча церан буьйцуш, цара дӀахьош идеологи дона, Дела реза воцуш волчу некъа тӀехь дона, тӀаккха корта галбоккхуш хилар и дона, зина деш хилар и дона, ваххабизм тӀехь хӀоьттина хилар дона, хӀо махкахь уьш хила йиш йоцуш хӀумаш ду, уьш хилийта доцуш хӀумаш ду дац. После нашумевшего решения Южно-Сахалинского суда запретить искать экстремизм в священных текстах на законодательном уровне предложил Рамзан Кадыров. По его словам, узнав о том, что закон принят единогласно, не смог сдержать слёзы радости. Вай дина Дела дӀа дина дара. ТӀаккха алархьама, бахархьама дона, чекхдоккхур дуй ахь аьлча дона, чекхдоккхур долуш дона, муьлхха хӀуманна кечий долуш, Къуръан Дала дона, шен Къуръан ша лардеш ду, делахь дона, цхьацца бахьанашна лардан дезаш ду Дала дона. Дала и лардеш, вай бахьана хир дац те аьлла, Дела дона, ниеттина дона, хаза Деле дӀа-Ӏовдина дона, сихвелла мохь хьаькхна ма дацара дона, и Къуръан лардар дона, церах цхьа дакъа мукъане вайх бахьана хир дац те аьлла, дог ойла йолуш ду. ТӀаккха муьлхха дона, Ӏедал хилчи, муьлххачу пачхьалкхехь, муьлххачу даржехь хилчи, Къуръанций дона, пайхамар дона, Делан салам-маршалла, цхьаьнгге дона, забарш бегаш долуш дац дона. ТӀаккха тахана сайна хезча и закон дона, иза проект дона, нисъелла дуьйна дӀа со в курсе вара цуьнан дона. И закон тӀеэцча дона, массо а депутата цуьнан голосовать дина аьлча, со дона хазахетта вилхинарг дона, со уллехь болу дешна нах боьлхуш бара хазахетта дона. ТӀаккха цхьаболчара кӀезиг мах хадо там бу, делахь суна дона, тӀаккха керста пачхьалкхехь дона, светский государствехь Къуръан дона, признать дар бохург дона, и Къуръан бахьана долуш тхайн дай хьийзийна дела, вай дай хьийзийна дела дона, тахана суна доккха де ду-кх и дона, вай дайша тийсина са дона, вай дайша дина доӀанаш, дикачу наха ойла еш дона, дийцина, йийцина зама ю хӀара, хӀокху заманахь вай нисдалар, цуьнан юкъахь муьлхха хилла бахьанехь вай бахьана хилар дона, со воккхавуьйш дона, хьо велча шек вер вара аьлча, валлахӀи, цхьа грамм шек вер волчу оццул дона, воккхавуьйш дона, хӀума ду-кх сан, и хӀора дийнахь нисделла дона, и Делан къинхетам гучубалар ду, и хӀора дийнахь нисделла дона. Нахана Делан къинхетам гучубовлуш цхьа тӀе цвет тоьхна дона, цхьа ткъестахала дуьне эккха а эккхина дона, цхьа хӀума хила гучубала беза моьтту и дац дона. Ткъа массо а хенахь гучубаьлларг дона, таханлера санна иштта гучубаьлла бу къинхетам дона. Дала шен Къуръан лардеш, лардойтуш тахана къинхетам гучубаккхар ду дона, Дала мукъ лахь иза шу хьа ца доккхуьйтуш дона, Далла дона, Дела оьгӀаз ца вогӀуш, нислуш дехар ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Сегодняшний вечер выдался для жителей республики особенно радостным. Многие из них держали пост ко дню Ашура. Совершив разговение и выйдя на прогулку на улицы города, они поделились с нами своими впечатлениями по поводу новостей из Госдумы. Это правильно, потому что никто не имеет права по-своему обсуждать религию, обсуждать Священное Писание, потому что религия идеальна. В Священном Писании нету ничего экстремистского, направленного против каких-то людей, определённых религий других. Поэтому это, конечно, важно, и то, что законопроект был принят, это говорит о логичности данного заявления нашего президента. Это победа, в первую очередь, для всех верующих нашей страны, и те люди, которые использовали Священное Писание в своих провокационных целях, больше не смогут этого сделать. Это очень здорово, потому что Россия очень многонациональная страна, очень много вероисповеданий и религий проповедуют на территории России. И никто, никто не имеет права читать какие-то высказывания священных писаний, пусть будет то Коран, Библия или Тора, нельзя считать экстремистскими. Как можно трактовать священное писание, какое бы оно ни было, будь то Коран, будь то Библия? Как написано, так оно и читается, другого быть не может. В приложении Instagram Кадыров отметил, цитата: «Владимир Владимирович говорил, что Россия — лучший друг исламского мира. Он доказал это на деле. С этого дня я буду в тысячи раз сильнее преданным нашему национальному лидеру Владимиру Путину и даже глазом не моргнув, выполню приказ любой сложности». Эсмина Гацаева, Зелимхан Закаев, при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.